Kita telah mendengar antara luahan majikan dan juga bertindak sebagai ibu kan di rumah. Pastinya bagi pasangan ibu bapa ataupun pasangan suami isteri yang bekerja kedua-duanya, ini memberi tamparan hebat jugalah bila tak ada pembantu rumah. Mereka terkandas di negara asal. Jadi bila adanya pengumuman yang telah diumumkan oleh Menteri Kanan Keselamatan ini, di mana pembantu rumah asing boleh kembali ke Malaysia dengan syarat-syarat tertentu, ini yang ingin kita perjelaskan berkenaan dengan isu ini. Jadi kita nak bersama dengan Datuk Foo Yong Hui, merupakan Presiden Persatuan Pekerjaan Malaysia. Kita berhubung secara maya bersama dengan beliau. Selamat pagi, Datuk. Ya, selamat pagi. Baik, Datuk. Ya. Kita berbincang berkenaan dengan isu ini kan. Ada yang kata ini merupakan berita baik kepada majikan yang menantikan saat ini. Tapi bukan sekarang. Jadi mungkin Datuk boleh perjelaskan bagaimana mungkin pendapat Datuk sendiri bila mendengar pengumuman ini oleh Menteri Kanan Keselamatan. Ya, ini memang ada satu berita yang bagus. Sama ada untuk majikan dan juga untuk agensi pekerjaan. Dan pengumuman ini ada untuk dua perkara. Perkara pertama adalah untuk pembantu rumah yang balik cuti di kampung itu dan terkandas kerana pelaksanaan MCO sejak 18 hari bulan Mac tahun 2020. Jadi mereka terkandas di negara asalnya sekarang. Dengan pengumuman ini mereka boleh balik ke Malaysia. Yeah. Jadi yang majikan-majikan yang mempunyai pembantu rumah yang sudah balik ke negara asalnya hampir 1 tahun lah. Yang ada yang permit pun sudah habis tempoh. Tapi dengan pengumuman ini mereka sekarang boleh datang baliklah dengan majikan membuat permohonan melalui MyTravelPass. Dan berita baik untuk agensi pekerjaan adalah mereka dari pengumuman Menteri Kanan yang berhormat Datuk Seri Ismail Sabri itu bahawa agensi sudah boleh memulai membuat proses untuk pembantu rumah baru. Jadi ini memang ada satu berita baik untuk industri pekerjaan dan juga untuk majikan lah. Ya. Datuk mungkin mungkin Datuk ada data atau informasi yang lebih tepat berkenaan dengan mungkin sebelum ini kan kita tahu dalam masa setahun ni berapa banyak permohonan majikan ataupun pekerja pembantu rumah yang terkandas di negara asal mereka membuat permohonan untuk kembali masuk ke negara ini untuk menjalankan tugas mereka. Saya tidak ada figure ini sebab mereka yang menghantar pembantu rumah untuk balik cuti itu tidak ada rekod dah. Sebab mereka tidak perlu membuat sebarang laporan kepada Jabatan Immigration atau dengan agensi. Jadi tapi pada feedback dari persatuan kami, angkanya tidak kurang daripada 2-3 ribu orang lah. Tidak kurang daripada 2-3 ribu orang. Dan juga ada pada waktu MCO itu ada yang balik juga. Jadi kekurangan pembantu rumah ini memang agak besar lah. Saya rasa tidak kurang daripada 5,000 hingga 10,000. Ya, jadi dengan teruskan tak apa. Ya, jadi dari pengumuman ini dengan kebenaran ini, so akan mengatasi banyak masalah yang majikan yang menghadapi lah. Jadi berkenaan dengan perkara ini Datuk, kan SOP baru kan kita ada juga kan. Jadi apa yang mungkin SOP ini yang boleh dikenakan kepada majikan dan juga pekerja pembantu rumah tu nanti? SOP-nya sebenarnya senang. Dah ada di laman web itu, laman web Jabatan Immigration-nya pun ada. Majikan perlu memohon melalui MyTravelPass. Okey? Jadi biasanya Immigration akan bagi tahu keputusan dalam masa 1 minggu. So bila mereka sudah mendapat travel pass, mereka harus automate yang untuk pembantu rumah di negara asalnya harus memohon visa tanpa rujukan, visa without reference di kedutaan Malaysia untuk mendapat visa masuk. So dan sebelum keberangkatan mereka harus membuat satu PCR test dalam masa 72 jam sebelum berangkat. Jadi tapi pintu masuknya ada untuk KYA saja. Dan mereka juga harus download itu MySejahtera
Dan waktu mereka tiba di KYA, mereka juga kena buat satu PCR test lagi lah. Dan juga kena kuarantin 7 hari. Jadi, tapi kos kuarantinnya adalah RM150 sehari. Tapi saya dengar-dengar ada itu kos operasi lah yang agak tinggi dah. Jadi saya tak berapa pasti berapanya. Sambil dengar ada agak-agak tingginya itu. Jadi bila melihat SOP baru ini, pastinya kita majikan juga ingin tahukan kos baharu pula. Kita tahu sebelum ini bagaimana kalau kita nak ambil pembantu rumah, kos yang tertentu kan. Tapi ini bila ada penambahan seperti ini dengan swab testnya, dengan kuarantinnya, mungkin Datuk boleh kongsikan berkenaan dengan kos baru ni. Untuk kos untuk mengambil pembantu rumah itu saya rasa tidak akan naik lah. Tapi yang kos kuarantin, kos PCR, kos operasi itu yang diambil dari third party atau pihak ketiga itu kos yang akan dimasukkan ke dalam kos kita. Jadi berapanya kosnya kita masih tidak dapat ditentukan lagi dapat buat masa ini. Jadi kita akan tengok bila we have to wait for the first batch tengok itu first batch dah masuk Jadi kita perlu tahu berapa. Jadi kemungkinan kita akan katakan kita bagikan dua jenis. Satu yang maid yang terkandas itu. Jadi itu majikan boleh handle sendiri. Jadi majikan boleh bayar sendiri. Dan untuk maid yang baru itu, kita akan kira kos kami sendiri. Dan juga lagi satu kos kuarantin. Kos kuarantin itu akan dibayar oleh majikan. Jadi itu kita based on the bill lah. Itu kalau bill itu berapa itu kita dan akan suruh majikan bayar lah itu. Itu senang, lebih senang itu. Tapi memang pasti Datuk bayaran gaji bulanan untuk pembantu rumah kalau kita nak ambil yang baru tu memang tidak akan berubah. Tidaklah, semua sekarang kalau ada pekerjaan sudah bagus lah. Semua negara terjejas dengan pandemik ini. Walaupun di Filipina, di Indonesia atau di Malaysia semua orang susah. Jadi kita dapat pekerjaan kita harus syukur lah. Jadi saya rasa gajinya tidak akan naik. Jadi sebenarnya di Malaysia itu kita okey. Jadi yang takut itu desakan dari negara sumber saja itu. Tapi negara sumber juga tidak harus mendesak kenaikan gaji sebab banyak orang tidak ada kerja kan. Baik. Datuk, mungkin Datuk juga ada saranan kepada majikan yang bakal menerima pembantu rumah nanti bila sudah tiba masanya kan, sempadan dah dibuka dan sebagainya. Ya, bila sempadan dibuka, jadi kita dapat pembantu rumah yang baru itu, kita harus kita harus menghargai sumbangan pembantu rumah lah. Jadi ramai orang sudah rasa pada waktu MCO ini, pembantu rumah mereka tidak ada di Malaysia, terkandas di negara asal dan mereka kena kerja sendiri. Yang adanya jaga anak, yang ada jaga orang tua. Yang ada jaga orang tua sampai ada orang tidak mampu menjaga orang tua dan hantar orang tua ke nursing home. Dan mereka membayar lebih tinggi lagi untuk nursing home. Untuk menjaga orang tuanya. Dan juga orang tuanya juga mengalami satu we call it psychological impact sebab nursing home sekarang sedang mengamalkan SOP yang ketat sebab dia tidak membenarkan orang melawatnya. So jadi sekarang kita harus mengambil pengalaman dari MCO ini dan kita tahu kepentingan pembantu rumah. Jadi Malaysia memangnya ada laki lah. Jadi kita ada dapat mengupah pembantu rumah membantu kita meringankan beban pekerjaan rumah. So, yang mustahil juga kita harus melayani pembantu kita dengan baik dan juga respect hormati mereka lah. Juga harus anggapkan mereka sebagai seorang ahli keluarga. Betul ansur sekiranya sebarang pertikaian dia berlaku lah. Betul. So, we have to be patient lah. Okey. Baik. Datuk, terima kasih banyak-banyak di atas perkongsian ini. Kita harapkan nanti majikan dan juga pembantu rumah saling menghormati. Itu sebenarnya yang menjadi kunci untuk beradanya hubungan majikan dan juga pekerja ini. Baik, terima kasih Datuk Foo Yong Hoi merupakan Presiden Persatuan Pekerjaan Malaysia. InsyaAllah kita jumpa lagi nanti, Datuk. Ya, terima kasih.
Okey, itu dia. Baik. Selepas ini kita akan berehat seketika.